Takornariat ornittagassaannik pilersitsinissaq takornariagassaqqissullu nalunaarsorneqarneri. Ilaatigut tamakkuupput takornariaqarnermut tunngatillugu periusissiami ukiuni sisamani tulliuttuni suliniutigineqartussat. Suliniutissat inuussutissarsiornermut naalakkersuisumit saqqummiunneqarput. Pingaarnerpaarli aana. Takornarissat aningaasanik tigusiffiginerusariaqarpugut. Pikkorinnerusariaqarpugut tassa. Qassutaarsiutinik katersineq pattattunngortut allallu aamma nutaarsiassinitsinni takusaqarfigissavagut, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallartissaagut. Kujataani angallannikkut qitiusumi Narsarsuarmi sikoqarnera imaatigut angalasunut kipiluttunartorsiortitsivoq. Sikoqarnerami peqqutigalugu imaatigut angallatigineqartoq Taaka ilaasartaateeqqamik Aviaq Ittummik sapaatip akunnerata siuliani taarserneqaraluartoq Aviaq Ittuup angalanera aamma siku peqqutigalugu unitsinneqarpoq. Narsarsuarmi sikoqarnera peqqutigalugu taamaalilluni Disko Line aqqutigalugu imaatigut angalasut narsarsualiarlutillu Narsarsuarmiit angalasinnaanngikkallarput. Tamannalu angalasussarpassuarnut eqquisoq Disko Linemi pisortaq Noel Simo tusagassiuutinut nalunaarpoq. Taamaattumik aamma Disko Line aqqutigalugu Narsarsuarmiit Narsarsuarmullu imaatigut angalaniartunut billetsinik tuniniaaneq unitsinneqarallarpoq. Qulimiguullip attartorneqartup saniatigut allamik attartorsinnaaneq Air Greenlandimut saaffiginnissutigineqarsimagaluarpoq itigartitsissutigineqarlunili. Maannali qulimiguullip atorneqartup angallassinera sivitsorneqarpoq angalasullu amerlanerusut apuunneqarsinnaanerat taamaaliornikkut naatsorsuutigineqarluni. Qulimiguullip Narsarsuarmiit sineriammut angallassinissaa salliutinneqassammat angalasut Narsarsuarmiit Qaqortumiit Narsamiillu kisimik eqqorneqassanngitsut Disko Linemit nalunaarutigineqarpoq. Nunatsinni takornariaqarnermut tunngatillugu suliniutissat nutaat inuussutissarsiornermut naalakkersuisumit ullaaq manna saqqummiunneqarput. Takornariaqarnermummi tunngatillugu periusissiaq 2019-imiit 2023-mut atuuttussaq taassuma saqqummiuppaa. Makkuninngalu ilaatigut suliniuteqartoqassaaq. Taamaammat siunissaq ungasinngaatsiarlugu isigalugu taakku pilersaarutaapput. Nunap immikkoortuini tamani takornariagassaqqissunik nalunaarsuisoqassaaq, aappaattut takornariaqarfiunerusut aallaavigalugit ineriartortitsisoqassaaq, matumani takornarianut ornittakkat pineqarlutik. Taakku aningaasaateqarfiit namminersortut aamma pisortat aningaasaliinerisigut pilersinneqassapput. Kiisalu takornariat umiarsuarni ilaasut ukiuni kingullerni amerliartorneri ilutigalugu talittarfinnik pitsanngorsaasoqarnissaa siunertarineqarpoq. Takornariat nunatsinnut tikittartut ukiuni kingullerni amerliartortut suli amerlanerulersinnissaat inuussutissarsiornermut naalakkersuisumit Aqqalu Jeremiassenimit anguniarneqarpoq. Siunissaq ungasinngaatsiarlugu isigalugu taakku pilersaarutaapput kommunimi. Siunissamut ungasissumut qanittumullu pilersaarutit saqqummiunneqarput. Saqqummiussisorlu pingaartitaqarpoq. Pingaarnerpaarli aana. Takornarissat aningaasanik tigusiffiginerusariaqarpugut. Pikkorinnerusariaqarpugut tassunga. Takornariaqarnermut pilersaarusiaq una 2020-p tungaanut atuutussatut suliarineqarsimasoq 2019-imi taarserneqassaaq. Oqarta suna tamarmi ineriartorpoq. Ineriartornermullu malinnaaniarutta soorunami aamma pisariaqartarpoq arlaatigut allanngortitsilaarsinnaanerput. Mittarfinnut tunngasut aalajangeqqaarnissaat soorunami. Allannguutissanilu pitsaaqutissat ilaatigut uku oqaatigineqarput. Annertunerpaamik pitsaaqutissaat tassa isigisaat unaavoq sinerissami tamarminngaanniit katersorneqartussaammat kommunit taavalu namminersortut suliarisussaassammasut taanna takornariaqarnermut sulerijussuaq taavalu taakkunanngarnit katersiffigalugu nunarput tamaat ataatsimut sulerijussarsiut, maanngaanniit suliarineqartussanngussalluni. Una immikkut maluginialaaqqussuara. Takornarissat nunatsinnut tikittartut amerliartorput. Nunatsinnut 2017-imi tikittut 84.299-iupput. Ukiup siulianut 3.146-nik amerlanerullutik. Sulili amerlanerusinnaasut oqaatigineqarpoq. Sullissinikkut pitsanngorsaaneq, tikikkuminassuseq, eqqaamarsaajuartariaqarpugut nunarput una qanoq, nunatsinni nunarput una qanoq tuniniarluarneruniaripput, suunukua piffimmut immikkuullarissutigit imatut oqaannaq ulluinnarni nalinginnaasorigaaraatsigit soqutiginngisagut kisianni takornarissannut assorujuk isumaqarsinnaasut. Tassa taakkuupput nanilluarniagassat. Qujanaq takkukkassi. Takornariaqarnermut periusissiaq 2020 tungaanut atuuttussaraluaq taarserneqarpoq. Nutaarlu oqaatigineqareersutut aappaagumiit atuutilersussaq inuussutissarsiornermut nukissiuuteqarnermullu naalakkersuisumit ullumi saqqummiunneqarpoq. Maani Ilulissani mittarfiup tallilerneqarnissaanut VVM-imik nalunaarusiaq, tassa avatangiisinut sunniutaasinnaasut pillugit naliliineq, Naalakkersuisunit akuerineqarpoq, taamaalillunilu sanaartornissamut alloriartoqartussanngorluni. Mittarfiup 2200 meterinut tallineqarnissaanut atatillugu akuersissuteqarnermi inatsisitigut avatangiisinut piumasaqaatit malinneqarnerat naqissuserneqarpoq. VVM-imik nassuiaat upernaaq tusarniaassutigineqareersorlu Naalakkersuisut akuersissuteqarput Kalaallit Airports A/S-ip taamaalilluni Ilulissani, Nuummi Qaqortumilu mittarfiliortiternissamut Inatsisartut inatsimmik akuersinissaat utaqqilerpaa. Tamanna novembarimi pisussatut naatsorsuutigineqarpoq, Naalakkersuisullu Demokraatinik taperserneqarlutik amerlanerussuteqareerput. Raajat qalerallillu ukioq manna qaammatini qulingiluani siullerni tunisat siorna taamaalineranut sanilliullugit amerleriarput. Raajat siorna qaammatini qulingiluani siullerni tunineqartut 29.300 tonsit missaanniittut ukioq manna 34.200 tonsit tunineqarput. Qalerallit siorna tunineqartut 20.000 tonsiusut ukioq manna tunisat 23.800 tonsiupput. Saarulliilli tunisat ikileriarput. Siornami qaammatini qulingiluani siullerni tunisat 26.300 tonsiusut ukioq manna maannamut tunineqartut 21.600 tonsiupput. Siorna tassaarsuaqarnerata kingorna Nuugaatsiami Illorsuarnilu innuttaasut Uummannamut nuutsinneqartut taartissatut illussaat oktoberip 18-ianni makitsissutigineqartut ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Innuttaasut siunissami inissatik pillugit paasissutissanik tusagaqarniassammata makitsisoqarpoq. Makitsinermi innuttaasut illunik taartissanik tunineqarnissamut tunngavissat tunngavigalugit inissianik taartisinissamut naammassinnissimasut peqataapput. Eqqartuussissuserisoq Gideon Jeremiassen makitsinermik isumaginnittuuvoq. Isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu innuttaasut sanaartorfiusumiittaqqunagit qinnuigineqarput. Taamaattumik sanaartorfik assiaqusarneqarluni matuneqarpoq, aamma sanaartorfiusumi angallannissamut mianersoqqussutinik allagartalersuisoqarluni. Inissiat makitsissutigineqartut tassaapput Uummannami illoqarfittaassami inissiat 22, illoqarfioreersumi inissiat sisamat, Ukkusissani marluk, Ikerasammi sisamat, Saattunilu ataaseq. Inissiallu aappaagu ukiakkut naammassinissaat ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisoqarfimmit aamma paasissutissiissutigineqarpoq. Kalaallit qimmiisa qimuttut qimminik allanertanik akuneqarsimasinnaanerinut pasilliuteqarfiusumi siullermi, tassa Qeqertarsuarmi nalunaaruteqaqqaartoqarnerani qimmeq pineqartoq assiinnatigut kalaallit qimmerinnginneraat nalilerneqarsinnaasimanngimmat suliaq aallaqqaammut matuneqarsimagaluarpoq. Kalaallit qimmiisa akuneqarsimasinnaanerinik pasitsaassisoqartillugu Naalakkersuisut naliliisartoqatigiinnik pilersitsisariaqartut Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata ataasinngornermi kaammattuutigaa. Kalaallimmi qimmiinut Qeqertarsuarmi qimmimik allanertamik akkusisoqarsimasinnaaneranut pasilliuteqartoqarneranit ukiup affaa tikillugu misissuinernik sukumiinerusunik aallartitsisoqanngilaq. Tamannali nassuiaatissartaqartoq nunatsinni uumasut nakorsaanerat erseqqissaavoq. Uumasunut nakorsaqarfimmit inuussutissalerinermullu oqartussaqarfimmit nassuiaatigineqarpoq nalunaarutiginnittoqarneranit assit nassiunneqartut najoqqutaralugit nalilerneqarsinnaasimanngitsoq ilumut qimmeq allanertaanersoq taamaattumillu suliaq matuneqarsimasoq. Kisiannili qimussertartut kattuffiannit kimigiisertoqarneratigut suliaq aallarteqqinneqarsimasoq upernaarlu qimmimit misiliutissanik tigusisoqarsimasoq tigusallu siornatigut eqqaaneqareersimasutut kalaallit qimmiat qimuttoq pillugu ilisimatuussutsikkut misissuisunut nassiunneqarsimasut. Det er bare derfor, som det har taget så lang tid. Taamaammat sivisuvoq. Oqartussaaffitsinniit saaffiginnissutit tamaasa qisuariarfigisarpagut, uanili taamaallaat DNA atorlugu misissuisinnaavugut, taanna periarfissatuarigatsigu. Qimminik kalaallit qimmerinngisaannik kalaallit qimuttunik qimmiinut akkusisoqarsinnaaneranut pasilliuteqarfiusumit kingullermit tassa Qeqqata Kommunianit suliaq maannamut oqaaseqarfigineqarusunngikkallarpoq suliaq pillugu Namminersorlutik Oqartussat attaveqaqatigiinneqarmata. Qassutaarsiutit ningittakkalluunniit qaqinneqanngitsut aalisartunut ajoqutaallutillu akisupput. Taakkulu pinngortitaq avatangiisillu pillugit suliniaqatigiiffiup WWF-ip suliniutaani nutaami iliuuseqarfiginiarneqarput. WWF-ip aalisartut peqatigalugit qassutaarsiutinik ningittakkanillu qaqinngitsuukkanik katersiartornerani peqataalluta aallaannaqaagut. Qassutaarsiutimmi ningittakkallu qaqinngitsuukkat katersorniarneqarput. Taamaalillutik immap naqqaniiginnaratik aalisartunullu akornutaajunnaarlutik atoqqinneqarsinnaanngorniassammata. Taava aalisakkanut tamatigut tassa pingaartumik qassutit. Ukua ningittakkat imatut neqitaarukkaangamik tassa soqqissinnaajunnaartaraluarput. Kisianni qassutit ukua sivisoorujussuarmik piusaaramik. Imaanna pitigarfigineqartuartarput tassa. Assigiinngissutigaat taava ningittakkat oqummersartaat asiusaaramik. Sivisujaamik imaat immamiinnikuutillit. Aalisaatinik immap naqqaniittunik katersuiniarnernik assigiinngitsunik suliniuteqartoqartareerpoq. Massakkulli suliniummi ajornartorsiutip iliuuseqarfiginiarnissaanut alloriarnerujussuusoq suliniummi aqutsisoq Kåre Winther Hansen oqarpoq. Aalisaatimmi amuneqanngitsut katersoriarlugit atoqqittussanngortillugit Danmarkimukaanneqassapput. Allunaasaq aatsaannguaq attorakku maannakkumit allaaneruvoq. Taamaammat eqqoriarsinnaavara arlaannik soqartoq. Qassutaarsiutit ningittakkallu qaqinngitsuukkat aalisartunut ajornartorsiutaasarput, qassutaannummi ningittagaannulluunniit nermugussinnaasarput, qassutaarsiutillu aalisakkanik pisaqarsimatillugit aalisakkat asiujartulersarput. Ajornartorsiut tamanna annerujartuinnarsimavoq, tamannalu iliuuseqarfiginiarneqalermat suleqataasut Kommuneqarfik Sermersuumeersut nuannaarutigaat. Nu kommer det her tovværk på spillet her, og så trækker vi det hele op. Og så det, vi får op, det vil de prøve at få ned i den her kasse her. Og Allunaasaq amoorummut maanna nermupparput amuassallugulu. Qaqitagut uunga karsimut ilissavagut. Soorluuna aalisaatinik nissitaqarsimasugut, taamaammat atortut piareersimatippagut. Pissangaqaanga neriulluarlungalu. Og optimist. Aalisaatikunik katersuineq siulleq iluatsippallaanngilaq. WWF-ili sapaatip akunnera una naallugu aalisaatikunik katersuinissaminik suli periarfissaqarpoq. Tamatumalu kingorna aalisaatikut kommuni suleqatigalugu suliareqqinneqassallutik. Aalisaatikkut ajornartorsiutaanerat ilisimaarineqarmat iliuuseqarniarneq Kommuneqarfik Sermersuumit taperserneqarpoq. Vi håber, at man nu får kørt et Suut sumilu qaqinneqarneri uani misileraanermi pineqarpoq. Aamma qaqinneqartut isumatusaartumik ingerlateqqinneqartarnissaat uani misileraatigineqarmat iluatsilluarnissaa neriuutigaarput. Fornuftig måde. 港珠澳大橋開通儀式23號上午在廣東 Ima qulaallugu ikaartarfik nunarsuarmi takinerpaaq Kinami ullumi pisortatigoortumik ammaanersiorneqarpoq. Kinamilu præsidenti ullumi oqalugiarnermini ima oqarpoq. 港珠澳大橋。 Taamaalillunga ikaartarfik Hong Kong, Zhuhai, Macau pisortatigoortumik ammarneqartoq nalunaarutigaara. Ikaartarfittaarnikkut Hong Kong, Macau aamma Kinap nunavittaani illoqarfik Zhuhai imminnut atassuserneqarput. Ikaartarfiup 55 kilometeriusup sananeqarnera 130 milliard koruuninik akeqarpoq. Sananeqarnera 2009-mi aallartinneqarluni. Takinerpaamiit pisoqaanerpaamut saassaagut. Aatsaammi taama pisoqaatigisumik umiiarnikuumik nassaartoqarpoq. Grækerit umiarsuaat umiiarneq 2400-nik pisoqaassusilik itsarnisarsiuut ilisimatuullu suliniutaanni The Black Sea Maritime Archaeology Projectimit nassaarineqarpoq. Umiarsuaq niuffagiutaasoq Bulgariap sineriaani 2 kilometerisut ititigisumi nassaarineqarpoq. Silaannaqannginneratalu umiarsuup asiutsaaliorsimavaa. So tell me what you're gonna do with this now. Grækerit niuffagiutaata saniatigut uuliasiortut teknologi atortagaat atorlugu ukiut pingasut immami misissuinermi umiiarnikut 60-it aamma nassaarineqarput, ilaatigut Romamiut niuffagiutaat. There are ships down there that have never been seen apart from in murals and paintings. Immap naqqani umiarsuaqarpoq, qalipakkani atuakkanilu taamaallaat takuneqarsinnaasuni, aatsaallu umiiarnerit qanimut takuneqarput. Nunarput oqaluffinni organistiusinnaasunik arfineq-marlunnik pisuunnguallappoq. Nunaqarfinniunerusoq oqaluffiit organistinik amigaateqartuartarmata ukiuni kingullerni pattattunngorniarnissamut soqutiginnittunik ilinniartitsisoqartarpoq. Nuutersorsinnaanerlumi ilikkarlugu nuanneqisoq pattattunngoqqammersoq oqarpoq. Nanortallip eqqaani aapilattuneersoq Seth Christoffersenip pattattunngoqqammersut arfineq-marluusut ilagaat. Tassa ataataga organistigami aamma meeraallungali pattannik soqutigisarivara. Nunaqarfimmini pattattunngussalluni naatsorsuutigaa. Ilimanarpoq aapilatsini. Ataataga utoqqalileriarmat pattattumik qinnuteqarnikuugama. Nuutersorsinnaanngorninilu nuannaarutigaa. Nuanneqaaq, nuutit atuarsinnaanngorlugit nuannersiartuinnarpoq. Siornatigut nuutit ataaserluinnaq patissinnaanikuunngikkaluarpara. Una pattanngiaq nipigissaa. Illoqarfinni pattattussaaleqisoqanngikkaluartoq nunaqarfinniunerusoq oqaluffinni pattattuusinnaasut amigaataajualersimammata ukiuni kingullerni pattattunngorniartitsisoqartarpoq. Aalajangersimasumik atorfillit ikittunnguupput nunaqarfinni. Pattattoqarniaraangatta vikaarit atortarpagut. Pattattunngorniarneq ukiuni marlunni ingerlanneqartarpoq. Ukiullu marluk ingerlaneranni katillugit qaammatini marlunni atuagarsorneq Qaqortumi ingerlanneqartarpoq. Tassani Qaqortumi organisti Jens Adolfsen ilinniartitsisuusarpoq. Annerpaarpaamik pattanneq. Tassa nuutit qanoq isumaqarnerpaa, nassuiaaseriarlugit immaqaluunniit tamatuma taakkununnga tunngassuteqartut taava pattanneq sammineqartarpoq annerpaamik. Pattattunngortut aamma erinarsortartunik aqqutisuusinnaaneq ilinniartarpaat. Erinnaanik ilinniartitsisinnaaneq tassa tussiaqattaartunik tunngatillugu tamakku aamma sammineqartarput. Ukiunilu marlunni pattattunngorniartitsisarneq pattattunngortup ilinniartitsisuatalu sivikippallaarsoraat. Ilinniarneq ukiut marluk sivikippallaarujussuartutut nalilersinnaavara. Sooruna? Tassa nuutit ilinniarlugit pisariaqartukuluupput isigigakkit. Ilikkarniartuaaqaagassaagami. Uanga amigaarigaluarpakka taakkua assut. Suli amerlanerusinnaagaluarpara. Aamma aningaasannguujuit apeqqutaasarami aamma. Pattattoqarnani naalagiartitsilluni Pattattunngorniartitsisarnerup sivisussusaa suli nalilersuiffigineqarsimanngimmat sivitsorneqarsinnaanera neriorsuutigisinnaanngikkaluarlugu pattattunngorniarnermik ilinniartitsisoqaqqissasoq Kujataata provstiata neriorsuutigaa. Ukiamut holdit nutaanik aallartitseqqissuugut. Taamaattumik pattattunngorniarusuttut qinnuteqartitsineq ingerlajumaarpoq. Pattattunngorniat Qaqortumi Gertrud Raskip oqaluffiani sulisartullu højskoliani attuagarsortinneqartarput. Tamakkuupput TV-kkut ullumi nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalinerani nutaarsiasseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.